Maranata, Señor ta biniendo, 12 di mart, Alegria den obedensia. Mi ta anhelá na bo salbashon, o Señor, i bo lei ta mi delisia. Salmo 119. E berdadero kristian nunka lo keha ku e yugo di Kristu ta iritante pa e garganta. E ta konsiderá e servisio di Hesus komo e libertat di mas berdadero. E lei di Dios ta su delisia. Na lugá di buska pa baha e mandamentunan divino abou pa bai di akuerdo ku su defisiensianan, e ta konstantemente luchando pa subi na e nivel di e mandamentunan su perfekshon. Asina ei nos eksperensia mester ta, si nos ke ta prepará pa para di e dia di Dios. Awor aki, miéntras ku te ainda tin tempu di probashon, miéntras ku e bos di miserikòrdia te ainda ta wòrdu tendé, ta e tempu pa nos pone tur nos piká na un banda. Dios a hasi provishon amplio pa nos por para perfekto den Su grasia, sin falta di nada, wardando riba e aparishon di nos Señor. Bo ta kla? Bo tin e paña di kasamentu bistí? E paña ei nunka lo kubri engaño, impuresa, korupshon òf hipokresia. E wowo di Dios ta riba bo. Nos por skonde nos pikánan pa e wowonan di hende, pero nos no por skonde nada for di e bista di nos Kreador. Dios no a spar su propio Yu, pero a entreg'é na morto pa nos kulpanan i a lant'é bèk pa nos hustifikashon. Pa medio di Kristu nos por presentá nos petishonnan na e trono di grasia. Pa medio di dje, indigno manera nos ta, nos por optené tur e bendishonnan spiritual. Nos ta bini serka dje pa nos por haña bida? E boluntat di Dios ta wòrdu ekspresá den e preseptonan di su lei santu, i e prinsipionan di e lei aki ta e prinsipionan di shelu. E angelnan di shelu no ta purba di alkansá ningun konosementu mas haltu otro ku esun di sa i komprondé kiko e boluntat di Dios ta, i pa hasi su boluntat ta e servisio di mas haltu pa kua nan por duna nan podernan. Pa hasi su boluntat ta e servisio di mas haltu ku por ta kontené den nan podernan. Pero den shelu, servisio no ta wòrdu duná den un spiritu di legitimidat. Ora ku Satanas a rebeldiá kontra di e lei di Yehova, e pensamentu ku tabata tin un lei tabata ta pa e angelnan kasi manera un spièrtamentu, te komo algu ku nunka por a wòrdu imaginá. Den nan ministerio, e angelnan no ta manera sirbidónan, pero komo yu hòmbernan. Obedensia no ta un trabou di katibu pa nan. Amor pa Dios ta hasi nan servisio un alegria. Asina den kada alma den kua Kristu, e speransa di gloria, ta biba, Su palabranan ta wòrdu ripití, kual ta, Pa hasi Bo boluntat, o mi Dios, ta un delisia pa mi, Bo lei ta den mi kurason. Salmo kuarenta, versíkulo ocho.